Le marteau s'abattit avec une violence qui fit trembler le sol aride, et je sentis mon cœur se serrer comme si c'était ma propre chair qui se brisait. « Pourquoi es-tu revenu ?» murmurai-je à l'ombre de l'olivier centenaire, les larmes coulant sur mes joues poussiéreuses, tandis que le vent chaud d'Andalousie emportait mes mots vers la mer invisible. Elle se tourna lentement, ses yeux bleus comme l'azur du levant, et posa ses mains sur mes hanches, un geste si simple, si interdit, qui raviva en moi les braises d'un feu que je croyais éteint à jamais. Je m'appelle Sophie, et depuis 3 ans, je vis recluse dans cette finca délabrée au cœur de l'Alpujarra, ces montagnes escarpées de Grenade où les morts ont autrefois gravé leurs secrets dans la pierre. À 35 ans, je suis une ombre de celle que j'étais, une professeure de littérature parisienne, éprise de vers baudelairiens et de nuits fiévreuses sous les toits de Montmartre. Mais la trahison de Claire, ma compagne de 10 ans, qui m'a quittée pour un homme plus jeune, plus ambitieux, lors d'un été torride à Séville, m'a chassée vers cet exil volontaire. J'ai acheté cette maison en ruine pour 20 000 €, un caprice de désespoir, pensant que le silence des sierras guérirait mes plaies. Au lieu de cela, il les a rongées, jour après jour, comme le sel marin ronge le bois des barques abandonnées. La clôture était le dernier vestige de ma négligence. Elle ceinturait le jardin potager où je cultivais des tomates, cerises et des herbes sauvages, mais les chèvres errantes du village l'avaient défoncée, et les vents du sirocco achevaient le travail. J'avais tenté de la réparer moi-même, un après-midi doux où la chaleur pesait comme une chape de plomb, mais mes mains tremblaient, et les clous refusaient de s'enfoncer. C'est alors que j'ai vu l'annonce sur le tableau de la petite épicerie de Orgiva, réparation tous azimuts. Léna, artisane française, s'installe à Capilera. Tarifs honnêtes, travail soigné. Française, comme moi. J'ai hésité, puis j'ai appelé. Sa voix au téléphone était rauque, assurée, avec cet accent du sud qui roule les airs comme des cailloux dans un torrent. Elle est arrivée le lendemain, à bord d'une camionnette cabossée chargée de outils rouillés et de toiles cirées. Léna avait 28 ans, une silhouette athlétique forgée par des années de labeur manuel, peut-être dans les vignes de Provence, ou sur les chantiers de Marseille, je ne le saurais que plus tard. Ses cheveux noirs, coupés courts, encadraient un visage anguleux, marqué d'une fine cicatrice sur la joue gauche, souvenir d'une chute de cheval dans son adolescence. Elle portait un pantalon de toile kaki, une chemise bleu clair ouverte sur un débardeur blanc, et des bottes éraflées qui crissaient sur le gravier. « Bonjour, Sophie. J'ai vu votre message. Montrez-moi cette clôture maudite. » Je l'ai guidée vers le jardin, bafouillant des excuses pour le désordre. Les poules caquetaient dans leur enclos improvisé, et un chat siamois, hérité de l'ancienne propriétaire, se frottait contre mes chevilles en ronronnant. Léna s'est agenouillée sans un mot, inspectant les planches brisées avec une expertise qui m'a impressionnée. C'est du pin d'Allier, hein? Solide, mais maltraité. Je vais la refaire en chêne local, plus résistant au climat. Ça prendra 2 jours. Sa voix était un mélange de pragmatisme et de douceur, comme si elle réparait non seulement du bois, mais des âmes. Le premier jour, nous avons travaillé en silence, côte à côte. Je lui passais les outils, essuyais la sueur de mon front avec un foulard fané, et elle clouait, sciait, mesurait avec une précision chirurgicale. L'air embaumait l'origan sauvage et la terre chaude. Par moments, nos regards se croisaient, et je sentais un frisson, pas de peur, mais d'une curiosité oubliée. « Vous êtes d'où, exactement ?» ai-je demandé enfin, brisant le silence alors que le soleil déclinait derrière les pics enneigés de la Sierra Nevada. « De Nîmes, mais j'ai bourlingué. Paris, Lyon, même un détour par Barcelone. » « Et vous ? » ?»« Cette maison. » Elle crie fuite à plein gosier. J'ai ri, un rire forcé qui sonna faux. « Paris, oui. Mais ici, c'est la paix. » Mensonge. La nuit, seule dans mon lit aux draps usés, je revivais les scènes avec Claire, nos promenades sur les Ramblas, nos baisers volés dans les alcôves de la Sagrada Familia, et puis cette lettre froissée sur la table de la cuisine, « Je t'aime encore, mais pas comme avant. » La trahison avait été un poison lent, me laissant vide, incapable d'aimer à nouveau. Le soir du premier jour, Léna a refusé mon invitation à dîner. J'ai du pain sur la planche à Capilera. Mais merci. Elle est repartie, laissant derrière elle l'odeur de sueur et de savon de Marseille. J'ai marché jusqu'au bord de la terrasse, contemplant les lumières clignotantes du village en contrebas,
et pour la première fois depuis longtemps, j'ai pleuré non de douleur, mais d'un vague espoir. Le deuxième jour apporta la tempête. Pas de pluie en Andalousie, les orages sont rares en été mais un vent furieux qui fouettait les oliviers et faisait danser la poussière comme des spectres. Léna arriva trempée de sueur malgré l'aube fraîche, ses cheveux plaqués contre son crâne. On finit aujourd'hui, coûte que coûte. Nous avons repris le travail, mais le vent compliquait tout, les planches volaient, les clous s'égaraient. À midi, épuisés, nous nous sommes assises sous l'auvent de la pergola, partageant un gazpacho froid que j'avais préparé avec des tomates du jardin. C'est là que la conversation s'est ouverte, comme une fleur sous la rosée. Léna raconta son enfance dans les arènes de Nîmes, sa passion pour les chevaux, son premier amour une fille aux cheveux roux, rencontrée lors d'un festival de jazz à Montpellier. Elle s'appelait Camille. On avait 18 ans. Ça a duré 6 mois, intense, puis elle est partie pour l'Australie. J'ai appris que l'amour, c'est comme réparer une clôture, parfois, il faut tout démonter pour reconstruire. Ces mots me transpercèrent. Je lui confiai alors des bribes de mon histoire, Claire, la trahison, l'exil. Je ne fais plus confiance, Léna. Les mains qui caressent finissent par frapper. Elle posa sa tasse, et ses yeux s'adoucirent. Pas toutes les mains. Le vent hurlait dehors, mais dans ce moment, le monde se réduisit à nous deux. Elle se leva pour reprendre le travail, et je la suivis. La clôture prenait forme, droite, solide, un rempart contre le chaos extérieur. Vers le crépuscule, alors que le dernier clou était enfoncé, un coup de vent plus violent fit chanceler une planche. Léna s'élança pour la rattraper, trébucha, et atterrit contre moi. Ses mains, calleuses et chaudes, se posèrent instinctivement sur mes hanches pour nous stabiliser. Le temps s'arrêta. Son souffle effleura mon cou, et je sentis son cœur battre contre le mien. « Pardon, murmura-t-elle, mais elle ne bougea pas. Je levai les yeux vers les siens, et là, dans cette lumière oblique, je vis non une artisane, mais une femme vulnérable, désirante. Mes lèvres s'entr'ouvrirent, et elle se pencha, effleurant à peine ma bouche d'un baiser chaste, hésitant. Puis elle recula, rougissante. Je ne voulais pas. C'est le vent. Mais ses mains restaient là, ancrées, comme si elles avaient trouvé leur place. Ce soir-là, elle accepta de dîner. Nous mangeâmes des poivrons farcis et du vin rouge de la région, assis sur la terrasse pavée de tomates ocre. Les étoiles perçaient le ciel comme des diamants épars, et la conversation coula, fluide, intime. Léna parla de ses rêves, ouvrir un atelier de menuiserie à Grenade, sculpter des meubles inspirés des motifs arabesques des Alhambras. Et toi, Sophie? Qu'est-ce qui te retient ici? Je haussai les épaules. La peur, peut-être. Ou l'habitude. Quand elle partit, tard dans la nuit, elle m'embrassa sur la joue un baiser plus long, plus chargé. À bientôt. Pour vérifier la clôture. Je la regardai s'éloigner, la camionnette cahotant sur le chemin de terre, et pour la première fois, je me sentis vivante. Mais au fond de moi, une voix murmurait, « Attention, Sophie. L'amour est un artisan rusé, il répare pour mieux détruire. » Les jours suivants furent un tourbillon. Léna revenait sous prétexte de contrôle, mais nos rencontres s'allongeaient, une promenade dans les barrancos, où les figuiers sauvages ployaient sous leurs fruits mûrs, un pique-nique au bord d'une source cachée, où l'eau chantait des secrets anciens. Elle m'apprit à tailler le bois, ses doigts guidant les miens avec une patience infinie. Et moi, je lui lisais des extraits de Les Fleurs du Mal, ma voix tremblante sous les cyprès. Ton corps est une flûte où le vent se joue, récitai-je un soir, et elle rit, me tirant contre elle pour un baiser vrai, profond, qui goûtait le sel de la mer et la douceur des amandes. Pourtant, les ombres planaient. Un appel de Paris, un soir, mon amie Juliette, inquiète. Sophie, Claire est revenue en ville. Elle demande de tes nouvelles. Mon estomac se noie. Claire, avec ses yeux de velours et ses promesses brisées. Je raccrochai, le cœur battant, et Léna, sentant mon trouble, me serra dans ses bras. Parle-moi. Je lui racontai tout, la trahison, la lettre, le vide. Elle m'a volé mon avenir, conclus-je, les larmes aux yeux. Léna caressa mes cheveux. Non. Elle t'a libéré pour que tu trouves ça. Et elle m'embrassa,
effaçant les fantômes. Mais le destin, ce vieux dramaturge andalou, avait d'autres actes en réserve. Un matin, alors que je cueillais des olives dans le verger, un bruit de moteur familier. La camionnette de Léna. Elle en descendit, le visage fermé, portant une enveloppe froissée. « Sophie, il faut qu'on parle. » Mon sang se glaça. Était-ce déjà la fin? L'enveloppe contenait une photo jaunie, Léna, plus jeune, enlacée avec une femme aux traits fins, identique à Camille? Non, pire. La femme était Claire. Ma Claire. Qu'est-ce que c'est que ça, balbutiai-je, la voix brisée comme une branche sèche. Léna baissa les yeux, ses épaules s'affaissant sous le poids invisible. C'était il y a 5 ans. À Séville. Un été de festival. On s'est croisés, on a partagé une nuit. Rien de plus. Je ne savais pas qui elle était pour toi. Le monde vacilla. Séville, l'été de la trahison. Claire avait-elle couché avec Léna juste après m'avoir quitté? Ou avant? Les dates se brouillèrent dans mon esprit, un kaléidoscope de douleur. Je lâchai la photo, qui voleta jusqu'au sol poussiéreux. Tu mens. Ou pire, tu savais. Léna secoua la tête, désespérée. Je le jure, Sophie. Camille m'a envoyé ça hier, par courrier. Elle est revenue en Espagne, et elle m'a reconnue. Elle voulait que je te le dise, pour clarifier, point. Un rire amer m'échappa. Clarifier? C'était une nouvelle lame dans la plaie à peine refermée. Je m'enfuis dans la maison, claquant la porte de chêne massif qui gémit comme une âme en peine. Dehors, Léna frappa doucement. Laisse-moi entrer. S'il te plaît. Je m'effondrai sur le sol carrelé, les sanglots secouant mon corps. Combien de fois devrais-je revivre cette trahison? Claire, cette vipère aux lèvres de miel, avait empoisonné même ce fragile bonheur naissant. Les heures passèrent, marquées par le tic-tac de l'horloge ancienne, un cadeau de ma grand-mère, qui avait fui l'occupation pour les collines provençales. Léna finit par partir, j'entendis le moteur s'éloigner, un adieu muet. La nuit fut un cauchemar éveillé. Je marchais dans les pièces sombres, touchant les meubles que nous avions réparés ensemble, une table bancale qu'elle avait redressée d'un coup de marteau expert, un banc sous la fenêtre où nous nous étions assises pour regarder les aigles planer. Chaque objet hurlait son nom. Au lever du jour, grise et épuisée, je pris une décision, affronter le passé. J'appelai Juliette à Paris. Dis-moi tout sur Claire. Ma voix était un fil tendu, prêt à rompre. Juliette hésita, puis lâcha. Elle est à Grenade, Sophie. Pour un poste à l'université. Et elle? Elle regrette. Elle veut te voir. Le cœur serré, je descendis à Orgiva en bus brinque-ballant, les virages sinueux de la route me retournant l'estomac. Le village bruissait de vie, des gitans vendant des poteries vernissées, des touristes anglais sirotant des cafés en terrasse, l'odeur de churros frits se mêlant à celle des orangers en fleurs. Je m'arrêtai à la poste, envoyant un mot à Léna, j'ai besoin de temps. Ne viens pas. Puis, mue par une impulsion masochiste, je pris un taxi pour Grenade. L'Alhambra se dressait au loin, ses tours rouges comme des sentinelles muettes. Claire m'attendait à la Puerta de la Justicia, dans un café ombragé du Albessin. Elle n'avait pas changé, cheveux auburn cascadant sur ses épaules, yeux noisettes pétillant d'une fausse innocence. À 37 ans, elle portait une jupe fluide et un chemisier de soie, l'air d'une bohème intello. Sophie, ma chérie. Elle se leva pour m'embrasser, mais je reculai. Ne me touche pas. Nous nous assîmes, commander un thé à la menthe brûlant, ironie du sort, la boisson des anciens morts, symbole de paix impossible. Pourquoi, demandai-je simplement, la voix atone. Claire baissa les yeux, tripotant son collier de turquoise, un cadeau que je lui avais offert à Lisbonne. J'étais perdue, Sophie. Toi, si stable, si ancrée dans tes livres. Moi, je voulais l'aventure. Cet homme, c'était une erreur, un feu de paille. Et Léna. Une nuit, rien d'autre. Je l'ai revue par hasard, à un concert de flamenco. Elle m'a parlé de toi, et j'ai compris ce que j'avais perdu. Ces mots étaient un venin sucré, conçu pour attendrir.
Mais je voyais clair, c'était du calcul, une tentative de reconquête pour apaiser sa culpabilité. Tu as saboté ma vie, Claire. Et maintenant, tu reviens hanter ce qui reste. Je me levai, renversant ma tasse. Le thé se répandit comme du sang sur la table de marbre. Adieu. Dehors, les ruelles étroites du quartier mort m'engloutirent, un labyrinthe de blanc et de bleu où je pleurais enfin, libéré. Le retour à la finca fut un brouillard, le bus, les montagnes qui défilaient comme des vagues pétrifiées, le silence oppressant de ma maison. Léna était là. Assise sur les marches de la terrasse, un bouquet d'herbes sauvages à la main thym, romarin, lavande, cueillis dans les collines. Je n'ai pas pu partir sans savoir. Ses yeux étaient rougis, sa cicatrice plus visible sous la lumière crue. Je m'assis à côté d'elle, à distance respectable. C'était elle, n'est-ce pas? Ta nuit à Séville. Léna hocha la tête. Oui. Mais ça ne change rien à nous. À ce que je ressens pour toi. Sa voix tremblait, vulnérable comme je ne l'avais jamais vue. Nous parlâmes des heures, dénouant les fils emmêlés du passé. Elle avoua sa peur, d'être vue comme une réparatrice éphémère, une main-d'œuvre pour les cœurs brisés. J'ai fui pour ça, Sophie. Après Camille, je me suis juré de ne plus m'attacher. Mais toi. Tes yeux verts, ta façon de rire au verre de Rimbaud. Tu m'as piégé. Je ris doucement, touchant sa main pour la première fois. Et moi, je te crains encore. Mais peut-être que la peur est le début de la guérison. Ce soir-là, nous fîmes l'amour pour la première fois. Pas avec la frénésie des amants novices, mais avec la tendresse d'âmes usées. Sur les draps de lin froissé, sous le murmure du vent dans les volets, ces mêmes mains qui avaient réparé la clôture explorèrent mon corps comme un paysage inconnu. Elle traça des chemins de baisers sur ma peau pâle, effaçant les marques invisibles de Claire. Tu es belle, chuchota-t-elle, et je crus enfin à ce mot. Les semaines suivantes furent un idylle andalouse. Léna s'installa peu à peu, son chevalet de menuiserie dans la grange, ses vêtements dans l'armoire de cèdre. Nous randonnions dans les gorges du Poquera, où les cascades chantaient des berceuses morisques, nous dansions le flamenco dans le salon, maladroite mais rieuse, au son d'une guitare imaginaire. Un soir, à la feria de Lanjaron, sous les guirlandes de lampions, elle me demanda « Reste avec moi, Sophie ». Pas comme une fugitive, mais comme une femme libre. Je l'embrassai au milieu de la foule, indifférente aux regards curieux. Oui, je resterai. Mais le drame, en terre d'Espagne, n'est jamais loin. Un appel anonyme, une semaine plus tard, dit à ta petite Française que Claire n'a pas dit son dernier mot. Mon sang se figea. Léna, alertée par mon silence, serra ma main. Qui était-ce? Je ne répondis pas. La tempête couvait. La lettre arriva 2 jours plus tard, pliée dans une enveloppe parfumée à la lavande le sang de Claire, ce traître rappel des matins à Paris. Chère Sophie, je sais pour Léna. Et je sais que tu doutes encore. Reviens-moi. Nous étions faites l'une pour l'autre. Elle n'est qu'un passe-temps, une ouvrière pour tes caprices ruraux. Les mots me brûlèrent comme de l'acide. Comment osait-elle? Je froissai le papier, le jetai dans le feu de cheminée, mais les flammes ne consumèrent pas la rage. Léna rentra du village ce soir-là, les bras chargés de provisions, du jambon ibérique, des figues fraîches, une bouteille de manzanilla. Pour fêter notre premier mois. Son sourire illumina la pièce, mais je ne pus le lui rendre. Claire. Elle marcelle. Je lui tendis les cendres noircies, elle lut les fragments rescapés, son visage se durcissant comme du marbre. Cette femme est un poison. Pourquoi ne pas l'ignorer? Parce qu'elle creuse en moi, Léna. Elle sait où appuyer pour que ça saigne. La nuit fut agitée. Je me tournai et me retournai, hanté par des visions, Claire et Léna enlacées dans une alcôve sévillane, riant de ma naïveté. Au matin, Léna proposa, allons à l'Alhambra. Seule. Pour exorciser les fantômes. J'acceptai, espérant que la magie des palais Nasrid effacerait les ombres. Nous prîmes la route en camionnette, serpentant à travers les vergers d'amandiers en fleurs, la radio diffusant du Paco de Lucia un fandango enflammé qui cadençait nos cœurs. Grenade nous accueillit dans sa gloire automnale,
les feuilles des platanes jaunissant les allées, l'air chargé d'épices du souk. À l'entrée de l'Alhambra, nous louâmes des audioguides, mais les ignorâmes vite, préférant nous perdre dans les patios aux fontaines murmurantes. Dans la cour des lions, sous les arcs stalactites, Léna me prit la main. Regarde ces colonnes, Sophie. Fragile en apparence, mais indestructible depuis des siècles. Comme nous. Je souris, touché, mais un texto vibra, je suis là. Tourne-toi. Claire. Mon estomac se noie. Elle était là, adossée à une colonne, robe rouge sang comme un étendard de guerre. Sophie. Sa voix coupa le bourdonnement des touristes. Léna se raidit à mes côtés. Partez, Claire. C'est fini. Mais Claire s'avança, les yeux flamboyants. Fini. Tu m'as volé à elle, Léna. Cette nuit à Séville, c'était le début de tout. Elle t'a choisi par dépit. Les mots tombèrent comme des poignards. Léna pâlit. Mensonge. C'était une erreur, et tu le sais. La scène dégénéra en murmures furieux, attirant les regards. Une gardienne s'approcha, mais Claire, théâtrale, lança « Demande-lui, Sophie. Demande à ta réparatrice si elle n'a pas couché avec d'autres depuis votre idylle. » Le mensonge était évident, mais il planta le doute. Je tirai Léna par le bras. Sortons d'ici. Dehors, dans les jardins du Généralif, sous les jets d'eau parfumée au jasmin, je craquai. Est-ce vrai? Une autre? Léna secoua la tête, blessée. Non. Seulement toi. Mais Claire. Elle veut nous détruire parce qu'elle a perdu. Nous rentrâmes en silence, la musique de la radio éteinte. À la fin K, je m'enfermai dans la bibliothèque matanière de livres jaunis, héritage d'un oncle excentrique. Là, parmi les tomes de Gide et de Yourcenar, je pleurais la pureté perdue. Léna frappa à la porte, suppliante. Laisse-moi t'aimer, Sophie. Pas comme Claire, pas comme un feu de paille. J'ouvris enfin, et elle entra, nous effondrant dans un baiser salé de larmes. Cette nuit, notre amour fut plus urgent, plus désespéré, ses mains sur mes hanches, ancrant nos corps comme des racines dans la terre andalouse. Mais le harcèlement s'intensifia. Des fleurs anonymes à la porte des roses noires, symbole de jalousie. Des appels muets la nuit. Puis, le coup fatal, une lettre à Léna, glissée sous la porte de son atelier à Capilera. Sophie n'est pas pour toi. Elle mérite mieux qu'une vagabonde. Signé, c'est Léna me la montra, furieuse. Ça suffit. Je vais lui parler. Non, criai-je. C'est mon combat. Mais au fond, la graine de la discorde germait, et si Claire avait raison? Et si Léna n'était qu'un pansement temporaire? Le village bruissait de rumeurs. À la laverie coopérative, où les femmes andalouses lavaient le linge en chantant des coplas, on chuchotait, la française et la parisienne. Mais l'autre, la rousse, elle complote. L'Espagne, terre de passion, amplifiait les drames comme un amplificateur de guitare flamenco. Un soir, lors d'une veillée à la peña de flamenco locale, Claire apparut. Elle s'assit à notre table, invitée par un ami commun, un professeur d'histoire que j'avais rencontré à l'université. Juste pour discuter, dit-elle, innocente. La discussion vira à l'affrontement. Autour de nous, les danseuses tapaient des talons, leurs jupes volantes comme des flammes. Claire sirota son chéri, les yeux fixés sur Léna. Tu sais, artisane, Sophie a besoin de raffinement. Pas de sueur et de clous. Léna riposta, et toi, tu lui as donné quoi? Des mensonges et des regrets? Je me levai, tremblante. Arrêtez. Toutes les deux. Mais Claire glissa un papier dans ma main, une réservation pour un vol Paris-Séville. Reviens avec moi. Laisse-la. Cette nuit, la querelle éclata. Léna, blessée par mes doutes refoulés, cria, « Si tu l'aimes encore, va-t-y. » Je ne serai pas le second choix. Ces mots me transpercèrent. C'est toi que j'aime, idiote. Mais elle me hante. Nous nous séparâmes en larmes, elle dormant dans la grange, moi dans le lit froid. Le lendemain, je partis seul pour Séville, déterminé à clore le chapitre.
La ville m'engloutit dans son tumulte, les orangers des Alcazars, le Guadalquivir paresseux, les cloches de la Giralda sonnant midi. Je trouvai Claire dans notre ancien appartement, loué à la hâte. C'est fini, Claire. Définitivement. Elle pleura, supplia, avoua ses manipulations, les lettres, les rumeurs, tout pour me reconquérir. J'ai peur de la solitude, Sophie. Je la serrai dans mes bras une dernière fois, un adieu fraternel, sans passion. Trouve-toi, Claire. Sans moi. Le retour fut cathartique. La route sous la pluie rare en Andalousie, mais torrentielle ce jour-là lava mes peurs. À la finca, Léna m'attendait sous l'auvent, trempée, un marteau à la main. J'ai réparé la gouttière. Pour que plus rien ne fuit. Nous rîmes, nous embrassâmes sous l'averse, nos corps enlacés comme des vignes entrelacées. Pourtant, le vrai orage gronda bientôt. Un accident, Léna, rentrant de Capilera sur une route glissante, dérapa dans un virage. La camionnette alla s'encastrer dans un mur de pierre. Pas de gravité fracture, hématome, mais l'hôpital de Grenade la garda une semaine. Je veillais à son chevet, lisant l'amant de Lady Chatterley à voix haute, nos mains liées par des perfusions. Ne me lâche pas, murmura-t-elle, pâle mais souriante. Jamais, jurai-je. Claire envoya des fleurs, un geste de paix, enfin. Je m'excuse. Soyez heureuse. La trahison se muait en leçon, l'amour n'efface pas les cicatrices, mais les transforme en tatouages honorables. La convalescence de Léna fut un temps suspendue, un cocon tissé de tendresse et de silence complice. Installée dans la chambre principale, entourée de coussins brodés et de bouquets de lavande cueillis à l'aube, elle dictait ses projets d'atelier depuis son lit. Des chaises inspirées des trônes nasrides, avec des incrustations de nacre. Et pour toi, une bibliothèque sur mesure, pour tes Baudelaire et tes Lorca. Je souriais, appliquant des onguents sur ses ecchymoses, mes doigts traçant des cartes invisibles sur sa peau hâlée. Repose-toi, ma menuisière. Le monde attendra. Les jours s'étiraient comme du miel sous le soleil d'octobre, doux et ambré. Nous recevions peu, une voisine, Doña Carmen, apportant des empanadas maison et des ragots du village. Larousse est repartie pour Madrid, bonne ridance. Juliette appelait de Paris, sa voix pétillante, enfin, Sophie. Elle a l'air de te faire du bien, cette Léna. Quand est-ce que je la rencontre? Je riais, imaginant ma vieille amie, avocate intrépide, débarquant en Andalousie pour un week-end de tapas et de confession. Bientôt. Promis. Mais la guérison intérieure était plus ardue. Les nuits, quand Léna dormait, assommée par les analgésiques, je descendais à la terrasse, un verre de Fino à la main, contemplant les étoiles qui parsemaient le ciel comme des confidences divines. Les fantômes de Claire s'estompaient, mais la peur persistait, et si l'amour, ce fragile édifice, s'effondrait sous le poids des tempêtes futures? Un soir, Léna me surprit là, appuyée sur des béquilles, son ombre élancée se découpant contre la lune. Tu rumines encore? Elle s'assit à mes côtés, boitant légèrement. Oui. La trahison laisse des échardes. Elle prit ma main, la porta à ses lèvres. Alors, laisse-moi les extraire. Une à une. Sa voix était un baume, et nous parlâmes jusqu'à l'aube, de ses doutes à elle, de cette enfance marquée par un père alcoolique qui taillait le bois pour oublier, de ma mère, disparue trop tôt, qui m'avait appris les premiers vers de Verlaine sous les cerisiers normands. Nous sommes des mosaïques brisées, Sophie. Mais ensemble, nous formons un vitrail. Ces mots, simples, portaient la sagesse des artisans, rien n'est perdu si on sait recoller. L'hiver vint doucement, drapant les sierras d'un manteau de brume. Léna reprit le travail, d'abord des petites réparations au village, une porte grinçante pour le curé, un cadre pour la maîtresse d'école. Je l'accompagnais parfois, fière de l'avoir traitée en égale, non en la française exotique. Un jour, à la foire de Orgiva, elle vendit sa première pièce, une console sculptée de motifs arabes, aux enchères pour 300 €. La foule applaudit, et je l'embrassai devant tous, indifférente au sifflet joyeux. À nous, désormais. Le conflit ressurgit sous une forme inattendue, la famille de Léna. Une lettre de Nîmes, manuscrite, urgente, sa sœur aînée, Élise, en visite à Malaga pour affaires. Apporte-la à la maison.
Maman veut te voir guérie de tes fantasmes. Point. Léna rit jaune, mais je vis la faille. Elles ne comprennent pas. Pour elles, l'amour est hétéro, traditionnel, comme les corridas et les processions. Je la serrai contre moi. Alors, montrons-leur. Invitons-les ici. Élise arriva un dimanche pluvieux, escortée de leur mère, une veuve aux cheveux gris noués en chignon sévère, nommée Marie. La finca, parée de guirlandes de lierre et de bougies parfumées, les accueillit chaleureusement. Nous dînâmes de paella aux fruits de mer, arrosés de rioja, et la conversation, d'abord guindée, s'ouvrit comme une huître. Marie, surprise par la solidité de notre nid, confia « J'ai perdu ton père jeune, Léna. L'amour, c'est rare. Si elle te rend heureuse. » Élise, plus réticente, posa des questions pointues « Et l'avenir ? Les enfants ?» Léna répondit avec ferveur « Notre avenir, c'est nous. Et pour les enfants, l'Espagne adopte, ou nous adopterons des âmes errantes, comme ce chat que Sophie a recueilli. » La soirée culmina en une danse improvisée. Marie, émue, nous apprenant un pas de valse provençale, au son d'un vieux gramophone. Avant de partir, elle embrassa Léna sur les 2 joues. « Sois heureuse, ma fille. C'est tout ce que je demande. » La porte se referma sur elle, et nous restâmes enlacés, victorieuses. Tu vois. Même les vieux remparts tombent. Le printemps ramena les amandiers en fleurs, un nuage rose sur les collines. Nous projetâmes l'avenir, l'atelier de Léna à Grenade, ma reprise d'enseignement en ligne pour des élèves parisiens nostalgiques. Un voyage à Paris, pour présenter Léna à mes cercles. Juliette organiserait un dîner chez l'ami Louis, avec escargot et confession. Mais le vrai cadeau fut intime. Un soir de mai, sous un olivier millénaire, Léna s'agenouilla non avec une bague, mais avec un anneau de bois sculpté, gravé de nos initiales entrelacées. Pas un mariage, pas encore. Mais une promesse, je réparerai tes clôtures, tes cœurs, tant que tu me laisseras entrer. Les larmes coulèrent, de joie cette fois. Oui. Pour toujours. Nous fîmes l'amour là, sur l'herbe tiède, nos corps fusionnant avec la terre nourricière. L'Andalousie nous berça de son chant éternel, le cri des cigales, le froissement des feuilles, le murmure lointain de la mer. Des mois passèrent, et la vie s'ancra. Claire épousa un diplomate à Madrid, nous apprîmes la nouvelle par un faire-part anodin, et je le jetai sans regret. Léna exposa ses meubles à l'Alhambra, gagnant une commande royale. Ironie du sort. Moi, je publiai un recueil de poèmes inspirés de notre histoire, Clôture réparée, préfacé par Juliette. Les critiques parlèrent d'une romance humaniste, imprégnée de l'âme ibérique et du lyrisme français. Un automne, 2 ans plus tard, nous adoptâmes une petite Marocaine orpheline, Amina, aux yeux noirs comme les nuits de l'Alpujara. Elle courait dans le jardin, réparant à son tour les petites brèches de notre quotidien. Léna lui apprenait le bois, moi les lettres. Ensemble, nous tissions un tapestry familial, multicolore et résili. Parfois, sous les étoiles, je repense à ce premier baiser, ce geste des mains sur mes hanches. Il n'était pas le début, mais la clé, celle qui ouvre les portes cadenassées du cœur. L'amour, en fin de compte, n'est pas une réparation parfaite, sans fissure. C'est une clôture solide, battue par les vents, mais debout. Et dans cette finca andalouse, avec Léna endormie à mes côtés, je sais que nous avons bâti plus qu'une maison, un sanctuaire. Ainsi s'achève notre histoire, non en apothéose dramatique, mais en quiétude humaniste, où la trahison cède à la fidélité, le doute à la foi. Car en amour, comme en menuiserie, la beauté naît des joints imparfaits, des nœuds du bois qui racontent des vies entières.